Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita hanoin hetan promesa Na'i Jesus Kristu nian, katak Nia sempre hamutuk ho ita, Imanuel. Promesa ne'e fó korajen ba ita atu hasoru dezafius iha tempu agora. Nia mós promete katak sei haraik forsa liuhusi Espíritu Santu nia prezensa, atu ita labele ta'uk hodi haklaken justisa no lia-loos reinu lalehan nian. Mai ita hahú kultu dadeer-saan ida-ne'e, ita harohan bensaun husi Na'i Maromak. Tulun mai ita hodi Na'i Maromak nia naran ne'ebé halo lalehan ho rai, no tau matan nafatin ba buat hotu mak Nia halo hodi Nia liman rasik, oras ne'e to'o tinan ba tinan nafatin. Na'i Maromak hamutuk ho sarani sira hotu. Amen. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, leitura dahuluk, nats pembimbing bagi kita pada pagi hari ini terambil dari Yohanes, João pasal 15 ayat 26. Ho versaun Tetun dehan nune'e: Maibé Konsoladór, ne'e mak Espíritu Santu, ne'ebé Ha'u-nia Aman sei haruka hodi Ha'u-nia naran. Nia mak sei hanorin buat hotu ba imi, no fó hanoin hetan ba imi buat hotu ne'ebé Ha'u hanorin ona. Sarani sira bele tuur fila fali. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, nu'udar ema ita tenke iha konsiénsia nafatin katak ita ne'e ema ne'ebé sala-na'in. Tan ne'e, mai ita hamutuk halo orasaun hodi harohan ba Maromak atu perdua ba sala ne'ebé ita halo. Mai ita halo orasaun. Ami-nia Aman Maromak iha lalehan, Aman ne'ebé ami hadomi, ami adora iha Na'i Jesus Kristu. Obrigadu tanba Ita-Boot tulun nafatin ami, kuidadu ami to'o iha tempu ida-ne'e. Iha dadeer-saan ida-ne'e ami mai iha Ita-Boot nia futar oin ho hakraik an, ami hakarak konfesa ami-nia sala. Sala ne'ebé ami halo liuhusi ami-nia hanoin, ami-nia fuan, ami-nia hahalok. Ami husu Ita-Boot perdua ami, Ita-Boot restaura ami, atu nune'e ami bele sai ema ne'ebé foun fila fali. Hanorin ami nafatin hodi hanoin hetan Ita-Boot nia liafuan, hodi la'o tuir Ita-Boot nia dalan iha ami-nia moris loron ba loron. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ami harohan ba Ita-Boot. Amen. Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian, jika kita sungguh-sungguh bertobat dan mau berubah, menjalani hidup sesuai dengan perintah Tuhan, maka dengarkanlah berita anugerah. Barang siapa memegang perintah-Ku dan melakukannya, dialah yang mengasihi Aku, dan barang siapa yang mengasihi Aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku, dan Aku pun akan mengasihi dan akan menyatakan diri-Ku kepadanya. Bondia sarani sira hotu. Bondia. Sarani sira ne'ebé iha uma, bondia, Na'i Jesus hamutuk. Ita agradese ba Maromak tanba ita iha oportunidade hodi hahi'i no rona Na'i Maromak nia liafuan. Iha leitura ida ohin konta kona-ba Na'i Jesus ne'ebé fó konsellu ba nia dixípulu sira. No nia promete kona-ba Konsoladór, Espíritu Santu ne'ebé sei mai fó kbiit ba ita. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Na'i Jesus hatete, sé mak hadomi nia, tenke halo tuir ninia mandamentu sira. Na'i Jesus husu ba ita atu domin la'ós iha ibun de'it, maibé hatudu iha provas. Tanba domin la'ós ko'alia kona-ba statement ou liafuan ne'ebé ita hasai husi ibun. Maibé domin ko'alia kona-ba hahalok. Hahalok mak determina ita-nia kualidade relasaun ho Na'i Maromak. Se ita husu, saida mak Na'i Jesus hakarak loloos dehan kona-ba mandamentu Na'i Maromak nian? Mandamentu Na'i Maromak nian Kontempla Na'i Maromak nia vontade, Na'i Maromak nia hakarak iha ita-nia moris loron ba loron. Se ita hadomi Na'i Maromak, mas la komprende saida mak nia hakarak ba ita, la tau iha prátika, ne'e ema bolu dehan katak moris la iha valór, moris la iha kualidade. Na'i Jesus hatete iha Mateus 22:37 hatete nune'e: Mandamentu boot liu mak hadomi. Hadomi Maromak ho ita-nia fuan, ho ita-nia vida tomak, no ho ita-nia neon tomak. Segundu, hadomi ita ema seluk hanesan ita hadomi ita-nia an rasik. Signifika katak ema ne'ebé hadomi Na'i Maromak, ninia perspetiva ne'e luan, ninia pensamentu ne'e luan. Nia hatene apresia Na'i Maromak nia glória, Na'i Maromak nia beleza iha ninia moris loron ba loron. Tanba ne'e ema ne'ebé hadomi Maromak trata ema seluk ho perspetiva, ho hanoin Na'i Maromak nian. Ema ne'ebé hadomi ho Na'i Maromak, hadomi Na'i Maromak, i hadomi ema seluk, labele define no troka ema seluk nia identidade atu bele diskrimina ema seluk, no mós atu hatudu ita-nia superioridade ba ema seluk. Ezemplu simples kona-ba ida-ne'e mak, kuandu dala barak ita hirus iha uma, ita gosta troka ita-nia oan sira-nia identidade ho fali sasán seluk. Ita-nia oan, ema ne'e ema duni. Nia moris, nia nu'udar Na'i Maromak nia ilas, reprezenta Na'i Maromak nia imajen. Nune'e mós kuandu ita hakarak hatudu ita-nia superioridade iha uma, iha kantor, iha fatin ne'ebé de'it, ita hatún ema seluk nia dignidade. Ema ne'ebé hadomi, nia tenke iha onestidade, moris ho sinseridade, labele halo korrupsaun, tanba espíritu loos, espíritu lia-loos hela iha ninia fuan. Ema ne'ebé hadomi Na'i Maromak apresia buat ne'ebé loos. Hatene moris justu, halo justisa iha ita-nia moris loron ba loron. Labele esplora ema seluk. Iha sensibilidade ba ema ne'ebé iha situasaun kiak. Sempre defende ema mukit sira-nia direitu. Ida-ne'e mak tuir loloos ita hotu-hotu sei hanoin hetan Na'i Maromak, Na'i Jesus hanorin ba ita durante nia moris iha mundu ida-ne'e. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Na'i Jesus hatene katak moris ida hanesan ne'e susar. La'ós moris ida ke fasil. Tanba ne'e primeiru, Na'i Jesus hatete ba ita katak ita sei presiza ajudadór ida. Ne'e mak Espíritu Santu. Espíritu Santu hanorin ba ita kona-ba lia-loos. Hakbiit ita atu ita bele iha brani hodi haklaken evanjellu liberdade no salvasaun. Ita bele kompara ho ida-ne'e ho Korintus, 2 Korintus, kapítulu 3, versíkulu 17. Paulo hatete katak iha ne'ebé Espíritu iha, iha mós liberdade. Ita brani atu moris iha risku nia laran. Brani simu konsekuénsia ba ita-nia moris. Simu konsekuénsia ba saida mak ita haklaken ba, saida mak ita hala'o. Tanba ema barak gosta ko'alia, mas la gosta simu konsekuénsia ba buat ne'ebé nia hala'o. Espíritu Santu nia prezensa manifesta Maromak nia laran-luak atu nafatin akompaña ita hodi luta ba justisa no lia-loos iha mundu ida-ne'e. Tanba simplesmente ita hatutan saida mak Na'i Jesus Kristu halo ona, halo hela ona ba ita. Se ita haree ba iha krús no Kristu nia resurreisaun, ita bele haree katak Na'i Jesus la'ós de'it akompaña ita, mas nia luta hamutuk ho ita iha situasaun difisil, iha situasaun saida de'it, atu bele justisa ho lia-loos ne'e akontese iha mundu ida-ne'e. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Liafuan ajudadór iha gregu simplesmente dehan katak parakletos. Ne'e hatudu katak ema ne'ebé laran-luak, nia iha vontade atu tulun ema iha tempu saida de'it. La haree ba tempu kalan, la haree ba tempu loron, la haree ba ninia situasaun ekonomia. La sein kondisaun, nia prontu atu ajuda no akompaña ema, tulun ema. Maske agora ita iha tempu ne'ebé susar, mas Espíritu Santu, Espíritu ida-ne'e mak hamutuk ho ita. Ohin loron ita sei iha hahán ne'ebé sufisiente para atu han. Iha batar ne'ebé sempre iha para ita bele han. La iha foos, mas iha batar, iha ai-farina. Espíritu Santu nia prezensa tulun ita, ajuda ita ho maneiras oioin de'it. Importante, hanesan ohin ita dehan, ita nakloke, ita-nia perspetiva ne'e luan, para hodi apresia prezensa Espíritu Santu nian. Ita mós agradese ba Maromak katak iha Timor-Leste, COVID-19, ema ne'ebé pozitivu zero ona. Ne'e hatudu katak ita labele ta'uk, labele laran-taridu. Espíritu Santu fó kbiit ba ita, atu ita buka solusaun ba problema saida de'it mak ita hasoru. Nia sei kapasita ita atu hakbiit ita, ita kreatividade atu rezolve problemas ne'ebé ita hotu-hotu hasoru daudaun. Lori alternativu ba situasaun saida de'it ne'ebé ita hasoru. Basta ita nakloke no rona ba Espíritu Santu nia lian. Ne'e primeiru. Segundu, sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Poténsia ema atu haluha saida mak Na'i Jesus Kristu hanorin ne'e boot tebes. Tanba ne'e mak Na'i Jesus hatete katak Espíritu Santu sei mai fó hanoin ba imi kona-ba saida mak ha'u hanorin ona ba imi. Haluha ne'e dala barak sai hanesan inimigu ba memória kona-ba Na'i Maromak. Liuliu memória kona-ba Na'i Jesus Kristu nia mate no moris hikas. Ema matenek-na'in sira dehan katak tanba haluha maka impunidade ne'e mosu. Impunidade ne'e dehan katak kuandu ita haluha istória, ita dala barak permite buat aat akontese. Kuandu ita permite buat aat, ne'e hanesan ita impede justisa no lia-loos akontese ita-nia moris loron ba loron. Tan ne'e iha versu 16 ne'e, 26 ne'e ko'alia klaru iha ne'ebá. Hanesan mós ita-nia leitura dahuluk ohin. Espíritu Santu fó hanoin ita kona-ba saida mak Na'i Jesus Kristu hanorin ona. Atu nune'e ita labele la'o sala dalan. Salmu hatete katak Na'i Maromak nia liafuan ne'e mak hametin ita. Hanesan ai ida karik ita-nia abut metin ba be'in. Nia sustenta ita atu bele moris no buras. Salmu mós dehan katak hanesan lámpada ida ne'ebé leno ita-nia dalan. Tanba ne'e, la iha ema ida mak hadomi Na'i Maromak se nia haketak husi Na'i Maromak nia liafuan. Piór liu, nia haluha saida mak Na'i Maromak hanorin ona ba ita. Parte seluk kona-ba haluha maka ne'e kulturalmente ita hotu hatene. Ema ne'ebé kuandu haluha ninia lian orijinál, haluha prátika ninia kultura sira, ema bolu dehan katak ema ne'e haketak ona husi ninia hun, haketak ona husi ninia komunidade. Tanba ne'e maneira ida para ita nafatin metin ho ita-nia komunidade maka hanoin hetan ita-nia orijen, hanoin hetan ita-nia kultura. Na'i Jesus ko'alia beibeik iha versíkulu hira ne'ebé mak ita lee, liuliu iha versíkulu 20 ba leten. Ko'alia kona-ba komuñaun entre Na'i Jesus Kristu ho Aman, sai hanesan baze ba ita atu ita komuñaun nafatin ho Maromak. Se ema ne'ebé haluha Na'i Jesus Kristu, nia lakon ninia relasaun ho Na'i Maromak. Tanba ne'e Espíritu Santu tulun ita atu ita nafatin prezerva ita-nia relasaun ho Na'i Maromak. Simples de'it mak ita haluha husi buat ki'ik. Kuandu toman haluha halo orasaun dadeer, toman haluha lee Bíblia, ne'e haluha totál. Buat simples de'it ita haluha ona, halo oinsá mak buat boot? Ita haluha mós tanba ita la tau prioridade ba Na'i Maromak nia liafuan. Dala barak ita hanoin hetan, mas kuandu ita tetu ba, ita dehan katak, ne'e Na'i Jesus, ha'u la hanesan Na'i Jesus. Ita tau prioridade ba ita-nia egoízmu. Tanba ita ema, Na'i Jesus Kristu sosa ona ita, ita metin ona iha Na'i Jesus. Tanba ne'e ita-nia moris labele separa ho Na'i Jesus. Ita-nia relasaun tenke permanese nafatin hamutuk ho Na'i Jesus. Entaun, labele haluha saida mak Na'i Jesus hanorin ona. Espíritu Santu tulun ita atu ita nafatin iha relasaun ho Na'i Jesus. Ita-nia relasaun ne'e labele kotuk, mas relasaun ida ke lori ita ba to'o ninia rohan, maka moris rohan-laek hamutuk ho Jesus. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Jesus hakarak ita-nia hadomi la'ós de'it iha ibun, maibé iha hahalok. Nia promete ona Espíritu Santu ne'ebé mai ona hela iha ita-nia leet. Ita la presiza laran taridu. Tanba ita la mesak ida. Nia hatete katak ha'u la husik imi hanesan yatim piatu. Ema ne'ebé inan aman la iha, família la iha. Na'i Maromak halo ninia an sai hanesan família ba ita, ne'ebé proteje no tau matan ba ita. Tanba ne'e la iha mós razaun ida ba ita atu haluha Na'i Maromak, atu la hadomi Maromak. Maibé ne'e sai hanesan razaun fundamentál ba ita atu hadomi nia di'ak liután. Ita-nia haksolok maka hala'o ninia vontade iha ita-nia moris loron ba loron. Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, pada pagi hari ini kita membaca sebuah nats yang menarik, karena kita bisa melihat bahwa Yesus yang dipresentasikan oleh Yohanes adalah Yesus yang peka terhadap kekuatan dan kelemahan manusia. Ia tahu apa yang murid-muridnya akan butuhkan pada masa-masa yang akan datang. Tuhan Yesus mohon kepada kita bahwa kalau kita mengasihi-Nya, kasih itu bukan hanya persoalan perkataan, tapi lebih dari itu adalah sebuah tindakan. Kasih mesti dibuktikan dalam tindakan dan kehidupan kita hari lepas hari. Sederhananya, Tuhan Yesus mengatakan bahwa perintah yang paling utama adalah kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hati, jiwa, dan pikiran. Demikian juga kasih terhadap sesama. Kita tahu bahwa orang yang mengasihi, ia mestinya belajar untuk hidup mengapresiasi keindahan dan kehadiran Allah. Kalau kita memiliki pikiran yang demikian, maka cara pandang kita akan berubah. Kita memandang dan melihat segala sesuatu bukan dengan perasaan dan pikiran kita, tapi dengan perasaan dan pikiran Allah. Dan Allah selalu mengasihi orang lain. Orang yang mengasihi Allah, ia hidup jujur, tidak melakukan korupsi. Ia selalu berada di pihak orang yang tertindas dan orang miskin. Ia merelakan hidupnya untuk mempertahankan hak dan kepentingan orang lain. Ia tidak hidup untuk diri sendiri, tapi hidup untuk kepentingan orang lain. Karena itulah yang menjadi kepentingan Allah juga. Di salib kita bisa melihat bahwa Allah melihat ketidakadilan dan ketidakbenaran di dunia ini bukan sebagai persoalan manusia semata. Dan Yesus tahu cara hidup seperti itu penuh dengan risiko. Dan para murid akan sulit menjalani kehidupan seperti itu. Karena itu Dia menjanjikan adanya Roh Kudus yang akan datang dan menolong kita. Ia akan menghibur dan memperkuat kita, memberikan kepada kita keberanian untuk hidup dengan penuh tanggung jawab, berani untuk memberitakan Injil kebebasan dan keselamatan bagi semua orang, berani untuk mengambil risiko terhadap apa yang kita jalani, apa yang kita hidupi dalam kehidupan kita hari lepas hari. Kehadiran Roh Kudus membenarkan bahwa kita tidak sendirian sebagai seorang anak yatim. Tapi kehadiran Roh Kudus justru membenarkan bahwa Allah senantiasa bersama dengan kita dalam seluruh pergumulan, dalam seluruh perjuangan kita untuk mendatangkan keadilan dan kebenaran. Sebagaimana dalam doa Bapa Kami, apa yang di sorga mesti terjadi semestinya di bumi ini. Kata penolong dalam bahasa Yunani adalah parakletos. yang mengandaikan bahwa orang yang selalu terbuka dengan penuh cinta kasih, ingin membantu dan menolong pada situasi dan kondisi apa pun. Dan itulah Roh Kudus. Kita berbahagia karena dalam situasi seperti ini, Allah selalu menolong kita dengan cara-cara yang tidak kita duga. Ada jagung yang selalu tersedia, ada ubi yang selalu tersedia, walaupun kekurangan beras. Ada kasih sayang dari orang lain yang selalu berbagi kepada kita di kala kita kekurangan beras atau makanan yang lain. Kita bersyukur karena atas pertolongan Roh Kudus memungkinkan kita untuk secara kreatif bisa menyelesaikan persoalan yang kita hadapi. Kita berbahagia atas berita bahwa orang yang positif corona telah sembuh total. Itu bagian dari kehadiran Roh Kudus, tuntunan Roh Kudus memungkinkan kita bisa mengobati segala penyakit yang ada. Karena itu kita tidak perlu takut kehilangan harapan, tapi mesti tetap percaya kepada Yesus Kristus, percaya kepada kehadiran Roh Kudus. Dan ini juga berarti kita mesti terbuka untuk mendengar apa yang Roh Kudus sampaikan kepada kita. Potensi yang kedua adalah bahaya kita akan melupakan apa yang Tuhan Yesus ajarkan. Jadi lupa sebagai bahaya terhadap memori, bahaya terhadap cara kita untuk mengingat Tuhan Yesus. Justru karena kelupaan itulah dalam kehidupan kita sehari-hari impunitas itu terjadi. Kita membiarkan ketidakadilan, membiarkan kekerasan, membiarkan eksploitasi terjadi dalam kehidupan kita hari lepas hari. Juga membiarkan diri kita untuk melakukan dosa. Karena itu pada ayat 26 jelas bahwa Roh Kudus akan senantiasa mengajarkan kepada kita segala sesuatu dan ingatkan kita terhadap apa yang Tuhan Yesus telah ajarkan. Ini menarik sebab dengan kehadiran Roh Kudus, kita akan tahu perspektif dan wawasan kita akan menjadi lebih luas. Pemahaman kita terhadap Injil menjadi lebih bertambah. Hari lepas hari kita menjadi manusia yang lebih dewasa. Karena itu, ingatan terhadap ajaran Yesus itu menjadi penting. Seperti yang Mazmur katakan, tanpa firman Allah, kehidupan kita tidak akan bertumbuh, tidak akan menjadi subur. Tanpa firman Allah, cahaya di hadapan kita itu tidak akan ada. Karena firmanlah terang bagi perjalanan hidup kita. Ia menjadi dasar dari segala sesuatu yang kita pertimbangkan dalam kehidupan kita hari lepas hari. Bagian kedua dari bahaya lupa adalah kita bisa tercabut dari keterikatan kita dengan Tuhan Yesus. Pada umumnya, kalau kita lupa akan bahasa dan tradisi-tradisi kebudayaan kita, orang bilang orang itu sudah tercabut dari akarnya. Karena itu, ingatan terhadap Tuhan Yesus, ingatan terhadap ajaran Yesus sebagai cara untuk tetap memelihara persekutuan kita dengan Yesus, sebagaimana yang disampaikan dalam ayat 20 dan seterusnya. Keterikatan kita itulah yang tetap menjadikan kita sebagai anak-anak Allah yang taat dan setia terhadap firman-Nya. Dan kadang-kadang kita lupa itu mulai dari hal-hal sederhana. Kita lupa untuk memprioritaskan Tuhan Yesus. Mulai dari disiplin rohani, lupa berdoa, lupa membaca firman Tuhan, lupa untuk berpartisipasi dalam kegiatan-kegiatan yang mendatangkan kebaikan bagi orang lain. Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian, Tuhan Yesus ingin supaya kita tetap mengasihi Dia, bukan hanya melalui perkataan, tapi melalui tindakan. Dan apa yang menjadi ukuran bagi tindakan adalah firman Allah. Tindakan kita harus berpatokan pada kehendak-Nya. Tuhan Yesus juga menjanjikan kepada kita bahwa kita tidak akan sendirian. Roh Kudus senantiasa bersama dan menemani kita dalam keadaan apa pun, dalam seluruh perjuangan hidup. Dan hanya dengan demikian, kualitas hidup persekutuan kita dengan Yesus menjadi lebih sempurna dalam kekekalan. Amen. Konvida sarani sira mai ita hamriik. Jemaat sekalian, saya jemput berdiri. Ita sei hato'o ita-nia konfisaun fiar, pengakuan iman rasuli, tuir versaun Tetun ne'ebé iha. Hamutuk ho ema fiar no ema sarani sira iha fatin ne'ebé de'it, iha tempu ne'ebé de'it, mai ita hamutuk hodi haklaken. Ha'u fiar ba Aman Maromak, mak forsa boot tebes, mak halo lalehan ho rai. No ba Jesus Kristu nia Oan mesak, ita-nia Na'i. Tanba Espíritu Santu, nia moris liuhusi Virjen Maria, terus iha Pontius Pilatus nia ukun. Ema hedi iha krús, mate, hakoi, tun ba rai-kuak. Liu tiha loron tolu, nia moris hikas husi ema mate nia leet. Sa'e ba lalehan, tuur iha Aman Maromak mak forsa boot nia sorin loos. No mak sei mai fali atu halo justisa ba ema ne'ebé mak sei moris no ema mate. Ha'u fiar ba Espíritu Santu, Igreja mak santu no universál. Ema santu sira hamutuk, perdaun ba sala, isin-mate sei moris hikas, no moris rohan-laek. Sarani sira bele tuur fila fali. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, kultu sei remata, maibé ita nafatin la'o ho fiar katak Na'i Maromak sei akompaña ita to'o tempu ikus. Tan ne'e, hateke nafatin ba Na'i Maromak, simu ba ninia bensaun. Domin husi Aman Maromak, pás husi Na'i Jesus Kristu, no Espíritu Santu nia komuñaun, hamutuk ho ita, husi agora to'o tinan ba tinan nafatin. Amen. Domingu di'ak ba sarani sira hotu, ita-nia kultu remata ona. Na'i Jesus hamutuk, Na'i Jesus hamutuk.